Вай хьалха заманчохь, вай дай болчу заманчохь, вай стагана тӀехь дерг дийцича доьгӀна айкхвалар мотт вогӀур олура, цара сунташ кхочушдийр ду олура. И сунташ кхочушдеш ду тхо Дала мукъалахь доьгӀна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Буьйса дика хилла шу, хьовсархой, тӀаккха хьеший. Тахана хан яьлла вайн, бакъдерг дийцича, хӀинца цхьацца телефон тоьхчунга олуш, тӀаккха WhatsApp группи чохь дӀасаяхьуьйтуш, катоьхна доьгӀна кхайкхам беш вара со, кхана гайтар хир долуш ду. Иза гайтарехь Ахмадов Мусас вайна охьадиллина и Ӏаламат эр ду-кх вай, Дела реза хиларг, Дала дукха вахавойла, Дала сийла дойла, Дала могушалла ма эшайойла доьгӀна. Муса, ахь динарг хӀун ду хьуна аьлча, иза поэташка, писательшка аса шина-кхаа шарахь дина дехар ду-кх ахь охьадиллинарг. Шина-кхаа шарахь жимма нийса хир дац, 18-гӀа шарахь дуьйна, иштта болх бахьара аша, охьадиллахьара аша бохуш, оха дийцинарг хӀун, язйечо байт язъеш, тӀаккха илли олуш, дийца йиш ма яй и хӀума, вай вархӀе дайшкахь дуьйна, вай Нох-пайхамар тӀаьхьенна хилар дуьйцуш, Нох-пайхамар кема доьгӀна хӀо дехачу нахь, и хазна карор ю бохуш дуьйцуш хезна ву-кх со. Сан нийсархой бу дукхахберш. ТӀаккха баккхийчарна муххале а чӀогӀа хезна и доьгӀна, кегийчарна гӀеххьа ца хезча тера ду, вай кӀезиг дийцинчух тера ду-кх цаьрга. ТӀаккха ва хӀун кема дуьйцу аша, ва иза важа олу цара. ТӀаккха цаьрга и дийцар шайн лергашна хезнарг яздан бакъо ма ю, писатель ю, байт ала любой доьгӀна поэт ю, тӀаккха илли олучо илли ала бакъо ю, тӀаккха цхьацца болчара олу, да доцург муха дуьйцур ду олу, вай? Да доцург муха дуьйцур ду вай, дийца йиш ма яй, а и ду, дац, эццахь чӀагӀонаш еш ма дац и вай доьгӀна. Масала, хета вайна, тӀаккха тхан дайша элира-кх аьлла. Дуьйцуш хезна ма ду вай бакъалле. И ду, дац, учёнашка шайн, археологаша, геологаша, кхиболчу историкаша, цара доказать дайтахь цаьрга и. А вайна и доказать дан оьшуш дац. Вай ваьшша Нох-пайхамар тӀаьхьенах дуй хаьа. Дуй баа ваьхьар ву-кх со. И биъча сан къере хир бац, я шу хир бац, Нох-пайхамар вай тӀаьхьенах ду аьлча. Тахана 21-гӀа де ду февраль беттан 2024-чу шеран. 21-гӀа де. Кханий лам уже 23-чу шарахь. Нохчий, гӀалгӀай махках баьхна, бохийна дагалецам де ду, 23-гӀа февраль тӀедогӀуш. Оцу 23-чу февралина катоьхна, жигара хьаьвзина, и бохам бицбалуьйтуш, Кремлехь болчу сионистийн ямартло йицъялуьйтуш, цаьрга йолу уьйр-марзо а дуьхьал юкъа а йоккхуш, Делан мостагӀашца а, шайн халкъан мостагӀашца а дуьхьал уьйр-марзо чӀагӀъеш, юкъа а яьккхина, чӀагӀъеш дуьхьал, болх беш дуьхьал, тахана хаамаш бу, кхайкхамаш бу нохчийн къоме. Нохчийн къоме, даже Межиевс дийцарехь, массо а бусулбанашка, муслимашка ма бойла дац оцу кепара кхайкхамаш дуьхьал, бусулбанашка кхайкхамаш бу беш дуьхьал. Ткъа хӀокху накъостан цӀе а ца хаьа суна, хӀинца юха а дуьхьал, Нохь-пайхамар хӀордкема Нохчийчохь ду алий, къамел цкъа юкъара дӀадаьккхинера иза дуьхьал. Нохчийчохь и ца хилар, хиг ца хилар дуьхьал, тешалла а далош. Ткъа хӀинца хӀара а дуьхьал юха а иза нохчийн дог-ойла а, куралле, дозалле хиллачу заманца хьала Дудаев веанчу хенахь Нохчийчохь долийра, даже Японехь хилла императорш цхьана нохчий хилла, нохчийн сийдолуш къам ду бохуш дуьхьал, дозаллаш детташ, массо а инарлаш а нохчий хилла, массо а толам баьккхина Александр Македонский, дуьхьал Атилла а цхьана нохчий хилла, нохчашна ларам болуш дуьхьал, сий долуш къам ду бохуш, иракара а йиттош дуьхьал, хӀаллакдира хьалхарчу тӀамахь а, юха цо шолгӀа тӀебеанчу тӀамахь а дуьхьал. Иштта и иракара а йиттош, карзах а бохуш дуьхьал. юккъера шайккхе а кхуссуш, коьртехь болчарна, иракарахӀитточарна. ХӀаллакбира. ХӀинца 23-чу феврална а дуьхьал кхайкхамаш беш ву хӀара дуьхьал. Ахмадов Муса, поэт ву бохуш цхьа накъост, суна хьалха дина жима вевзина ву иза. Но тхогара цхьа бакъонна дош аьлла дӀакъаьстар волу стаг вац, цхьа тийна-таьӀна дуьхьал шен массарна а там хуьлучу кепара дуьхьал. Эшарш язъеш, стихаш язъеш, байташ язъеш дуьхьал. Къамелаш дуьйцуш, Ӏийр волу стаг ву Ахмадов Муса дуьхьал. Халкъана хьалхавер волуш вац, я тӀаьхьахӀуттур волуш вац, я царна там берг-берг дуьйцуш дуьхьал, шен болх бийр болуш накъост ву. Ткъа хӀара дуьхьал, цо цхьаъ яздина боху, суна ца хаьа цо хӀун яздина. Яздинехь цо доцург дуьйцуш, иракарахӀиттош дуьйцуш делахь а, Дела реза воцу некъ бу иза. Халкъана неӀалт эр долуш хӀума а ду иза тахана, Ӏехабеллачара а цара. Ткъа хӀокху накъоста боху, аьшпаш битта мегар ду боху кхо, КадыровгӀара юкъадаьккхина тӀеэцна ду, харц тешаллаш дар, мотт тохар а дуьхьал суннат ду бохуш дуьхьал, юкъадаьккхина. ХӀокхо боху харц тешаллаш дар а дуьхьал суннат ду, дан дезаш ду, лело дезаш ду и боху. Дела реза мел воцуш долу хӀума кхара а дуьхьал халкъе кхийдош ду, халкъ а дуьхьал кхетам боцучара хьаоьцуш ду. Ткъа хӀорш дуьхьал, и халкъ дуьхьал Ӏехош, иракарахӀиттош, карзахдохуш хиларна, жоьпаллехь хир бу, амма кхарна тӀаьхьахӀиттинарш а хир бу. Кхара царна ма цхьатерра жоьпаллехь дуьхьал, Далла гергахь. Цхьаьний жоьжахатехь хир болуш нах бу хӀорш дуьхьал. Ткъа иштта дуьхьал кхайкхамаш бу хӀокху накъоста. Юха хаттар ду хӀокху накъосте, хӀокхара санна болчаьрга а дуьхьал. Тахана дуьнен чохь дукха адамаш ду. Уьш хьенан тӀаьхьенах ду? Нохьан тӀаьхьенах ду уьш, йо кхечу адамийн тӀаьхьенах бу уьш, Нохьан царна дуьнен чохь биссина, Дала дуьнен чуьра адам хӀаллакдеш биссина, кхечарех бу уьш. Ткъа муьлхарш бу Нохьан тӀаьхьенах берш, силсила олуш долу хӀума дало йиш ю шу, зӀе яло йиш ю шу, родословный. Нохь-пайхамарна тӀекхаччалц шайн родословный охьаягарий шу, шайна хаахь. ТӀаккха дӀо Африкехь бу хьаьнашкахь лелаш, акха нах санна дуьхьал. Къаьмнаш ду цигахь а лелаш дуьхьал. Уьш хьанах хьабевлла бу? Шу саннарш бац уьш, уьш бац оцу Нохьах тӀаьхьа бисинчех. Нохьан кхаа доьзалхо хьадевлла дац тахана долуш долу адамаш дуьхьал. Ткъа царех оцу кхаа доьзалхох ваьлларг муьлхарг ву ала хууш мила ву шу? Дела ша воцург цхьа а вуй? Вац. АллахӀ воцург цхьа а вац, тахана долуш долчу хьолана къастам бан а, тешалла дан ницкъ болуш дуьхьал. АллахӀ воцург, ткъа АллахӀа вовшашна хьалха цӀога а ца хьийзош, кураллаш а ца етташ, шена муьтӀахь хиларца къовсам бе боху. Шена муьтӀахь хиларца, шена Ӏамал ярца къовсам бе боху. Вовшашна хьалха цӀоганаш а ца хьийзош, со хӀунех динчех вуй, со минех динчех вуй, со эла вуй, со хӀунех пурстоп вуй бохуш дуьхьал. И цӀога а ца хьийзош, шена хьалха, шена Ӏамал ярца а дуьхьал, шена лай хиларца а къовсам бе боху халкъашкахь, хӀора адамашка дуьхьал. Ткъа хӀорш, Дела Ӏад вита, вай дуьхьал крутой дерш ду, курачех ду вай дуьхьал, бидбаьлчех ду вай дуьхьал, дашо бидтелчех дуьхьал. Бехалш цхьаъ ю, можа елахь, бехалш цхьаъ ю. Ткъа кхунна тӀаьхьа Кхин цхьа тӀе а жа далар ду вай, хӀинца тӀейогӀуш мартехь долчу выбораш ю бохуш, Путин двойник, юха а утвердить веш, цуьнан цӀе юкъара дӀа ца ялуьйтуш, двойник утвердить веш, хьуна цхьа выбораш ю аьлла, комеди хир ю, хила езаш ю, спектакль. И цхьа бабешка хьалха а яьлла, дегӀана председатель избиркома ю бохуш йолу Элла Панфилова. Цуьнан куьйга кӀелахь а дегӀана, хӀинца хила езаш авантюра ю. Ткъа жуьгташна хаьа, Делан кхолламца Путинан цӀе тӀаьххьара хилар куьйгаллехь, Россин куьйгаллехь цӀе. ТӀаккха цул тӀаьхьа и цӀе йоцург а кхин хила йиш йоцуш хилар а дегӀана. И хууш лелош ду цара, шайх а, дукха а болчу жуьгтех а цхьаъ дӀа ца хӀоттош. Цунах а шайн бохам хир буй хууш ду. Ткъа бохам а хӀинца кеп лелаяхь а, хӀилла леладахь а, Путин велла ву, кхозлагӀа ву, двойник ву цара лелош верг. Шиъ дӀаваьлла, хӀара кхозлагӀниг ву, цуьнан фамили лелош верг. ТӀаккха хӀокхуьнан а толам хир бац, Дала шен мукъалахь, Дала шен мукъалахь толам хир бац. Цуьнан билгалонаш а дегӀана тахана Нохчийчохь ю дӀайоьлхуш. Катоьхна дегӀана шайна тӀедогӀучу тӀамца, адамийн оьгӀазаллица а дегӀана хин йолчу шайна сбучкина дуьхьало ян кечамаш беш бу КадыровгӀар шайн эскарийн хӀума гулдеш дегӀана. Ткъа Украинехь хӀора дийнахь цхьаъ-шиъ вийна Ӏаш вац, бӀаьннашкахь бойуш бу, бӀаьннашкахь. ХӀинца тахана ю сообщение дегӀана. Эрначу арахьа ученеш ю бохуш, цхьа построени ю аьлла, шайн банда хьа а гулйина российский генерала дегӀана. Построени йитина, оцу юкъахь украинцаша тӀе герз тоьхна, 67 уже велла ву бохуш хаамаш бу беш дегӀана. БӀанна сов герз дегӀана, лазийна а ву боху. Шиъ-кхоъ елахь рота хиллаш тера ду цигахь построени. Пидоры, сука. Вон, сука, достроили пидорасы, блядь. В чистом поле, нахуй. Командиры. Всю роту, походу, четвёртая. Так она и шестая там, ёб, там народу. Просто нет. Две роты. Там кто пошёл? Как там, пизде? Вот четвёртая рота полностью лежит. Шестая рота, блядь, полностью. И нас, ну, прикинь, где мы стояли, короче, нахуй. Вон, въебало. Бля, прикинь, где, в натуре, где мы стояли. Вон дымит где. О! Нормально, да? А? Пчёлы 300. Я знаю, пчёла. Иштта и хӀуманаш ду Украинехь дӀадоьлхуш, хӀаллакбеш нохчий бу, оьрсий бу, украинцаш бу, жуьгташна латта паргӀатдоккхуш, жуьгтий Израиль 2 бохуш мохк кхолла, шозлагӀа мохк кхолла. Украинехь, Россехь, Северный Кавказехь дегӀана, иштта Ӏалашо йолуш лелош болх бу. Ткъа тӀаьхьара зама хиларх терра дегӀана, и хууш дегӀана, алсам адам хӀаллакдеш бу жуьгтий. Шайкайнах Ӏехабелла, царна муьтӀахь а хилла, цаьрца дегӀана, шайн тӀе бехаллаш еттуьйтуш дегӀана, гӀо-накъосталла деш нах а бу. Белха а боьлхуш, цӀийза а цӀийзаш дегӀана, шайн таро ца хиларца, шайн хьал ца хиларца, шайн цамгаршца а, лазамашца а дегӀана, цӀийза а цӀийзаш, белха а боьлхуш, КадыровгӀарна хьалхара леш нах бу Нохчийчохь дегӀана. Белха а боьлхуш коьртаниг дегӀана. Иштта хьал ду дӀадоьдуш дегӀана. Ткъа хӀинца хӀокху накъостана тӀаьхьа вай Межиев кхайкхам гойтур бу, цо бохуш дерг ладугӀур ду вай дегӀана. Вай, Дала мукъалахь, хаза, хӀокху харжамашкахь вайх декхар кхочуш а деш, вай дакъа а лоцур ду, дакъа лацар хӀун ду адамна дӀакхетош, вай сагатдеш дерг, вайна коьрта Ӏалашо хӀун ю, окху вай къоман барт эгӀо гӀерташ цхьа Делан мостагӀий бу арахь вахьа а хевшина. ХӀокху къоман дуьхьа дина хӀума а доцуш, цхьа ког дӀабаьккхина а, цхьа шайн хьал даьккхина Делан дуьхьа цхьанхьа дакъа лаьцна я хи даккхийтина а, маьждиг дар дийца а ма дийца. Цхьа некъ охьабиллийтина а, Делан дуьхьа охьадина цхьа хӀума а доцуш, луьш, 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 кхин цхьа а болх бац. И дин ду, и эздин а ма дац, я къонахчал а ма яц, я стагал а ма яц, хӀума ма яц. Хабар юьйцуш йолу хӀуманаш ю, шайтӀан хабар юьйцуш йолу хӀуманаш, церан Ӏалашо цхьаъ бен яц. Шайн иблисигара шайн ахча хьа а эцна, вайна юкъахь питане долу къамел даржадар доцу. Дика марша догӀийла шуна. Дела марша вахийла. Дала диканца бекхам бойла хьуна тахана, ахьа сайна хьаделлачу вакалатана вист волу со. ХӀокху везачу хенан чохь хӀара нах цхьацца ярташкахь цхьана нахана хьалха а буьйлуш, рузба а дойтуш, нехан зуда ялор, яхар, стаг дӀаволлар, маслаӀат, нехан хьашт кхочушдеш, ярташкахь имамаш болуш, Дала шен къинхетамца иштта цхьана хӀуманна билгал а бина, хьалхабевлла лелаш нах бу йолуш. ХӀара нах ахьа юккъера къаста а бина, хӀокху нехан хьашт кхочушдеш, тахана хӀокху нахана, хӀокху имамашна массарна а машенаш яла волу, хӀокхеран дог хьаста а волу аьлла, ахьа бина болуш болу хаам, иза тхан дегнаш даккхийде дина Ӏаш дац, хӀунда аьлча хӀара боккха болх бу. ХӀара вай историяхь, вай тарихехь хилла хӀума а дац. Массо а ахьа хӀокху бусулба динца хьакхалуш долуш долу хӀуманна, маьждиг далахь, хьуьжар ялахь, мутаӀеламаш балахь, дӀахьоьхуш берш балахь, университеташ ялахь, тӀаккха институт ялахь, хьафиз школаш ялахь, цигахь Ӏамош болу мутаӀеламаш балахь, хӀокху бусулба динца хьакхалуш долу хӀума дерриге а хьайна тӀе а лаьцна, бусулба динна гӀоьнчий, Къуръанна гӀуллакхчо, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатанна гӀуллакхчо хьо хилар, ахьа хьайн сина а, дегӀан тӀехь бакъ дина хьа а гойтина, цунна цхьа а шеко а яц, веза хилла волчу Далла хьалха оха тешалла до хьуна, оцу хӀуманна тӀехь цхьа а шеко а йоцуш, и хьакъ ахь кхочушдина хилар сов а долуш. Дала шен къинхетамца диканца бекхам бойла хьуна. ХӀара санна йолуш йолчу меттехь пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай везан Дела, хӀара сагӀа дахьаш веана волчунах къинхетам бехьа, везан Дела», аьлла. Къематде кхаччалц Делан Элчано дан а дина, охьадиллина лаьтташ доӀа ду иза. Тахана ахь доккхуш долуш долу хӀара сагӀа, бусулба нехан дог хьастар, кхеран хьашт кхочушдар, кхарна юкъахь дуккха а, дуккха а, дуккха а, цунах доккха хӀума хир долуш, хьашто йолуш дуккха а нах бу. Тахана цхьана бусулба стеган хьашт кхочушдичи, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх, Дала цунна 70 хьашт кхочуш а дийр ду, цунах эггара лохара дерг цунна гечдийр ду Дала. Ахь лелочунах Дала хьуна беркат дойла, веза хилла волчу Дала ахь мел даьккхина сагӀа, мел доккхуш долу сагӀа Дала къобал сагӀа дойла. Тхан даккхийде дар, тхуна хуьлуш болу юьхькӀам, тхуна хӀара хазахетар, и дилла меттиг яц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала ваьккхина буьйса а кхара хьакхочуш ю вайна, нисси цунна и стигала ваьккхинчу цунна буьйсанна эггара езачу хенан чохь хӀара болх нисбар хӀун ду хьуна аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга гӀайгӀа йоьссина шо хилла иза. Абу ТӀалиб, Хадижат цхьана шарахь дӀа а бевлла. И стигала ваккхар цунна дог хьастар хилла боху. Оцу Делан Элчан дог хьаьстинчу хенан чохь оха мискачу нехан, оха динехь болчу нехан дог хьаьсти-кх ахь. Дала дог хьостийла хьан, веза хилла волчу Дала. Дала воккхаве войла хьо, Дала къобал сагӀа дойла хьан. Вай мохк, вай дерриш а Ӏалашдеш, Украина-махкахь къахьегаш болу вай вежарий Ӏалашбеш. Амин. Бакъо толуш, харцо эшош. Дала къобал сагӀа дойла, веза хилла волчу Дала. Мел чӀогӀа оха дуьнен чу, мел даккхий диканаш вай дийцича а, шен да хьакъастийна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, да, аьлла цо, шу ялсамани чу боьлхуш болу юккъера неӀ ю шуна, аьлла. Шайна лаахь и неӀ ларъярг ю аш, шайна лаахь зе йойур ю аш, аьлла. Да, аьлла цо, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и да хьуна реза хилар, веза хилла волу Дела хьуна реза хилар ду, аьлла. ВаллахӀи, хьайн да реза вина кӀант ву-кх хьо. Цхьа а шеко йоцуш. Хьайн да реза хилла болу некъ, хьайн дас арабаьккхина болу некъ Дала гӀазот къобалдойла, Дала даржехь лакха а воккхийла иза. Кхин йоккха сийлалле кхаччалц яц-кх тахана оцу хьайн дена деззарг дина, цо сатеснарг дина, цо арадаьккхинарг дина, чекх а баьккхина, хӀара хаза хилла болуш болу некъ тахана лакхарчу тӀегӀан тӀе хьабахьаш ву хьо. Хьайн да реза вина дика кӀант ву-кх хьо, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Вай хьалха заман чохь, вай дай болуш заман чохь, вай стагана тӀехь дерг дийцича дуьхьал айхавалар мотт вогӀур олура, цара сунташ кхочушдийр ду олура. И сунташ кхочушдеш ду тхо Дала мукъалахь дуьхьал. Царна тӀехь дерг а, и хьарсахь лелаш верг, паччахьан амар дохош верг, Тахана вайн нохчийн цӀе йохош волу стагана, оцунна тӀехь дерг и Ӏедале дӀаолуш ду, эр долуш ду, и сунташ кхочушдо, и пайда баьлла тхуна царах. И мотт вогӀур ца хилла, сунташ хилла уьш де. И сунташ кхочушдийр ду-кх оха, Дала мукъ лахь, вон лелаш дерг. ХӀора шарахь Ӏумрате хьаьж цӀа а богӀуьйтуш дуккха нах бу, дуккха имамаш бу. Хаза нехан санна чӀогӀа доккха дакъа лоцуш ду вай паччахьо, вай бусулба дин агӀора, массо а бусулба динехь болх беш болчу нахана. АллахӀ Дала къобал сагӀа дойла цунна, мел лелош дерг, Дала диканца бекхам бойла цунна. Ӏелам нах хьа а кхайкхина, тӀаккха дог хьаьсти цо, накъостал ди. Дала мукъ лахь, иштта оцунах бусулба нах вай паччахь баккхий беш бу, муьлххачу хӀуманна цунна накъостий хир болуш бу, накъостий бан а бу. Дийнахь 309 имаман, 309 машен елла, царна хӀоранна цхьацца 100 эзар сом дала, Дала шен комаьршо елла хилла волуш волу, гӀиллакх делла, Делах кхерар а делла, деналла делла хилла волуш волу вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, бакъ ма ду иза, Дала хаьржина ца хилча, Дала оцу тайпана уза безам бина ца хилча, цуьнга дика болх балур ма бацара. Веза хилла волчу Дала къобал сагӀа дойла вай паччахь Рамзан-Хьаьжас мел динарг, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжас мел динарг Дала къобал сагӀа дойла. Иди сюда, а, смотри, какие они смешные, да, да, попробуй, да. Вот так, раз в месяц корми этих бюджетников, и они в нашу сторону даже клюв не будут открывать, да. Вай тӀам тӀехь лаьтташ ду бакъо дӀакховдош, бакъо дӀакхайкхош, бакъо нехан кийра йилларехь, нах кега ца барехь, нах кега ца байтарехь, нехан барт ларбарехь аманат ду вайн тӀехь. Дала мукъ лахь, вай харжамашкахь дакъа а лоцур ду, дакъа лаца бохуш дерг хӀун ду, кхин ца кхеташ болчарна дӀа а кхетош, бусулба динехь цунна чӀагӀалла хӀун ю, цунна жоьпалла хӀун ду. ТӀаккха вай шена чохь бехаш йолу пачхьалкхе чохь вай мел декхар ду, и белхаш, Дала мукъ лахь, ца хуучунна дӀа а хоуьйтуш, хуучарна карла а доккхуш, чӀагӀдеш, вай къоман барт барехь, Дала мукъ лахь, къахьоьгур ду-кх вай, иншааллахӀ рахьман. Извиняйся, Дон. Унижайся, Дон. А это что, не примерочная, Дон? Выборы, Дон. Секундочку, Дон. Почему я, Дон, поддерживаю, не поддерживаю нашу главнокомандующего, Дон? Потому что он для меня как отец, Дон. Постоянно даёт деньги, Дон, на карманные расходы, Дон. А для всех россиян он как мать, Дон. Одних постоянно отправляет играть на войнушку, Дон, а другим оформляет постоянно путёвки в лагеря, Дон. За Путина готов подмочиться, за него порву любого, Дон. Дайте мне ещё один блювотень, Дон. Почему я поддерживаю Путина? Потому что он уверенный. Так уверенно 20 лет молоть херню народу даже я не умею. Хотя стараюсь. Мой голос, сердце и печень с ним. Почему мы поддерживаем Путина? Потому что мы его реальные доверенные лица. С нами он может быть в нескольких местах одновременно. В бункере, под санкциями, на коленях перед Китаем. Но если вам не нравится он, приходите, проголосуйте за кого-то из нас. Владимир Владимирович, раз, раз, как слышно? Отлично. Спасибо за службу. Служу Отечеству. Работаем. Почему я поддерживаю Путина? Он очень верующий человек, который на всей России поставил крест. Давайте все вместе пожертвуем свой голос во имя Отца и Сына за деда. Как говорится, пожертвуй деду на победу. Дала мукъ лахь, вай харжамашкахь дакъа а лоцур ду, дакъа лаца бохуш дерг хӀун ду, кхин ца кхеташ болчарна дӀа а кхетош, бусулба динехь цунна чӀагӀалла хӀун ю, цунна жоьпалла хӀун ду. ТӀаккха вай шена чохь бехаш йолу пачхьалкхе чохь Вай мел декхар ду, и белхаш, Дала мукъалахь, ца хуучунна дӀа а хоуьйтуш, хуучарна карла а доккхуш, чӀагӀдеш, вай къоман барт барехь, Дала мукъалахь, къахьоьгур ду-кх вай, иншааллахӀ-Рахьман. Кху шарахь а шаьш хьалха лелош кепара дуьхьа выбораш ю бохуш, куц ду кечдеш дуьхьа. Выбораш цара хир яц, халкъо долчу халкъо дуьхьа, цара ма-баххара кхаж тесина. Амма куц хир ду, куц дийр ду. Учительш берриш ара а баьхна, бюджетникаш ара а баьхна, и тахана йолуш йолу церан бандформированеш ара а яьхна, уьш автобус тӀе а ховшийна, цаьрга го боккхуьйтуш, массанхьа а дуьхьа, кхаж туьйсур бу, и карусель бохуш долу хӀума деш дуьхьа. Ткъа цигахь 1 процент, 2 процент бен ца хилахь, Элла Панфилова бохуш йолу иза ю, хьалха хилла волу председатель санна, дуьхьа, приписка шен хууш. Цо езачу кепара тӀеязйийр ю, 100 езахь 100, 100, 200, 300 езахь 300 а дуьхьа, 400, 1000 а дуьхьа, езачу кепара, цара аьллачу кепара. Амма цига выбораш ю аьлла оцу бюллетенаш долчуьнга ваханарг, избирательный участок ваханарг а дуьхьа, иблис тобанах ву. ХӀунда ву? Ас сайн тептарш тӀехь а дийцина, роликаш тӀехь а дийцина иза. Дала иблиса Адамана сужда ца динчу хенахь хиллачу къамелаца ю и билгало йийцина. Нагахь санна Нохчийчохь дешна стаг велахьара, молла ву бохуш волу дешна стаг велахьара, дуьйцур дара, кхетор дара. Амма церан кхето хьекъал дац, цхьаъ делахь, шозлагӀа делахь, цаьрга кхетам болуьйтур бац, хӀунда аьлча уьш иблис тоба, иблис белхалой бу, жуьгтий кӀиллой ю уьш дуьхьа. Ткъа Дала динчу къамелаца ша шалхийна хьо аьлча, Дала, иблис аьлла ду, хан яхъеш шена, ша Адам зуррията кӀезгберш ме хьуна хьалха юьхькӀам болуш бохкуьйтур бацара уьш дуьхьа. Аьлла, ша хан яхйина хьуна. Зе уьш хьайн озаца, аьлла ду, хьайн озаца. Зе уьш хьайн озаца, хьайн голосом, голосование. Эшарш делахь, кхечу кепара делахь, массо а кепара оза долу хӀума, голосованица, голос долу хӀума, голосованица долу хӀума. Голосование, голос. Цхьаьна догӀуш ду, цхьаьна ду иза дуьхьа. Голосовать, голос отдавать. Или петь, напевы там, призывать бохуш дерг, дерриге а оза дерг цхьаъ ду. Оцу озаца адам Ӏехо бакъо елла иблисан. Дошлош зе аьлла бакъо елла, дошлой дуьхьа, динца берш бу, дин берий дуьхьа, дин бохург нохчийн маттахь дин, тӀехула дин, лелош долу дин, шина кепара кхетош ду. Ткъа иблис тобанна бакъо елла маьждигаш чохь молланаш хила, имамаш хила, муридаш хила дуьхьа, хьажой хила, бакъо елла иблисан тобанна. ГӀашлош зе аьлла ду Дала магийна бакъо елла иблисан. ГӀашлой дин доцурш бу, атеисташ, марксисташ там, кадыровцаш, путиновцаш дуьхьа. Уьш бу, ша дуьхьа пехотинец ву олуш ду Кадыровс дуьхьа, Путин пехотинец ву ша. Иза ша гӀашло ву, атеист, марксист, путинист ву ша бохург ду иза дуьхьа, нийса кхетийша дуьхьа. Ткъа бахамца зе уьш аьлла бакъо елла, бахам тахана, бахам дуьхьа некъах бовлуш бу, Делах бовлуш бу нах дуьхьа. Доьзалца зе аьлла ду, доьзал бахьанехь тахана динах бовлуш бу, гӀиллакхах бовлуш бу, къонахаллех, деналлех бовлуш бу нах дуьхьа. Доьзал бахьанехь, доьзална эшам хиларна кхоьруш. Я ден-ненан эшам хиларна кхоьруш, доьзална эшам хиларна кхоьруш, да-нана. Делах дӀахербелла, Делах дӀакъаьстина. Амма тахана муха лелахь а, муха кхерахь а дуьхьа, тахана болуш болу КадыровгӀар, ПутингӀар дӀабевр болуш бу, хӀинца уже кеста дӀабевр бу, иштта хан тӀееана, а висарг Дела ву. Далла хьалха дала дезар ду жоп, цунна хьалха хир ду барт-хаттам. Иза тӀаьхье ца хоржуш, тахана Ӏехабелла, Путиний, Кадыровний, иблисана тӀаьхьахӀиттина, жуьгташна тӀаьхьахӀиттина, хӀаллакьхуьлуш бу чеченаш дуьхьа. Ткъа оха выборашкахь толам, голос, шайн ма-тов язйийр ю цара, миллион язйийр ю голос за Путина аьлла дуьхьа, миллион процентов аьлла дуьхьа. Амма тӀаьхье хир яц оцу хьолан, тӀаьхье хир яц. Доьхна, даьржина. кхечу юьззина бехбелла. Тахана Кадыров, дий хьона, шена вала меттиг лоьхуш ву. Путин тӀаьхье йолуш йолу и двойникаш а шайна бовла меттиг лоьхуш бу, уьш а, дий хьона, дукха гена бевхар болуш бац. Шаьш и двойникаш лелош болчара хӀаллакбийр болуш бу уьш, дий хьона. Шаьш цара хӀаллакбийраш бу, тешалаш дӀабохуш, шайна юкъара тешалаш дӀабохуш. Кадыров как свидетель дӀаваьккхира. Дуккха а дӀабаьхна, вайн Нохчийчохь а дуккха а полевой командираш бу бохурш, КадыровгӀарна юкъахь болу нах а дукха дӀабаьхна, как свидетели, ца оьшуш болу свидетельш. Иштта хьадогӀуш ду, иштта хир долуш ду, дуьне цӀандийр долуш ду, Дала шен мукъалахь. Иблис тобанах дуьне цӀандийр долуш ду, цӀандан дезаш ду. АллахӀ паччахьалла ду доса дезаш, дий хьона, хила дезаш. И хир ду, массо а Делан мостагӀа Ӏонкар хӀоттахь а, и дарц дӀа а деш, оцу Израиле кхаччалц дарц дӀа а деш, уьш Ӏонкар хӀиттахь а, дий хьона, хир долуш ду, Делан низам кхочуш хир ду, Делан дош кхочуш хир ду. Лаахь царна, ца лаахь а, дий хьона. Иштта хьал ду хӀинца тӀедогӀуш дерг. Толам АллахӀехь бу. Тахана болуш болу ПутингӀаьргахь, КадыровгӀаьргахь бац толам. Тахана адам Ӏехадалийта, иблис тоба там ялийта а, дий хьона, Дала белла некъ бу цхьана юкъана. Церан толам бу моттуьйтуш, амма толам АллахӀехь бу. АллахӀ тобанехь хир бу толам, дий хьона. Иштта хьал ду, ткъа хӀокху роликца а, дий хьона, алалуш дерг хӀун ду? ХӀокху выборашкахь Делаца юкъаметтиг ерг, АллахӀах тешаш верг, АллахӀ везаш верг, кхане шена езаш верг, шен чохь оцу выборашка ара ца воьдуш, ара ца волуш, дий хьона. Шуна цхьа а хӀума дийр дац, шайн чохь шу Ӏийчхьана. Ткъа оцу выборашка баханчара, дий хьона, цхьа а шайн некъан ахча даккхарий, шайн цхьа балхара дӀа ца бовлий, хӀума дарме, дий хьона, цхьа а, дий хьона, халкъана пайда болуш, дий хьона, дуьненна, Ӏаламна пайда болуш хийцам бийр бац цара, дий хьона. Бохам совбаккхарме. Бохам совбоккхур бу, шайна а, халкъана а, дий хьона, бохам совбоккхур бу. Иштта хьал ду. Дала Ӏалашвойла шен лай, хӀаьта шалхо лелош, сибаташ лелош берш а Дала хӀокху дуьнен чуьра сихонца дӀа а бохийла. Путин, Путинна тӀаьхьахӀиттинарш, Кадыров, цунна тӀаьхьахӀиттинарш, и даджал тобанаш, дий хьона, Дала хӀокху дуьненах генайохийла уьш, дий хьона, дуьненна а, эхартана а, дий хьона.